بسم الله الرحمن الرحيم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьайна тӀедиллинарг ахь кхочушдича, АллахӀ Дала хьайна тӀехь долуш долу ваджиб, берийн хьокъехь, ахь тахана, ледарло а йоцуш, ахь иза кхиадина хиллехьа, хьайга далаш дерг, хьайна хуучу барамехьа, ахь цу тӀехь къахьегна хиллехьа, АллахӀ Дала хьоьга барт хоттур бац цунах. Барт хоттур бац, иза вайн Дала Къуръан чохьа Нухь сурат, Нухь дийцар дуьйцучу хенахь, иза хьаха а дина, Нухьо иза аьллачу хенахь, сан тӀаьхьенах ма вара иза, я АллахӀ, аьлла цунга аьллачу хенахь, иза хьан тӀаьхьенах вацара, аьлла цо цуьнга. Хьан тӀаьхьенах вацара иза, бусулба воцан дера. ТӀаккха цунаха жоп хир доций Дала билгал дина цунна. ТӀаккха цундела иза вай жоьпалла вайна тӀера вахьдуш ду иза. Тахана, масалан, ахьа хьайна далаш дерг дан а дина, хьайна тӀехь долуш долу аманат кхочушдина, ахь тахана, ахь и бер дӀахецча, АллахӀ Дала цул тӀаьхьа хьоьга цхьа а хӀума хоттур дац. Амма и вай керахь хӀуманаш дац уьш. «إنك لا تهدي من أحببت», аьлла-кх Дала Къуръан чохьа Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна безаш берш хьоьга нислур бац хьуна аьлла. Вайна тахана вайга безаш берш, вайна безаш берш вайга нислур бац. Амма вай бахьанаш лело деза. Тахана вайга нисло цхьаболчара хӀун до? Ахь дӀахеттича, масала, хьан беран Ӏалашо хӀунда ца йо ахь, сан хӀунда ца гатто ахь? Тахана хьан бер ма ду иза? Тахана ахьа хьо йистехь хила ма веза цунна, масала, ахь насихьат дан ма деза цунна, ахь кхио ма деза иза аьлча, я цо нахана тӀе дуьллу иза, я и хӀума даладо цо. Тахана Нухьа а ма хиллий, кӀант керста олий. Нухьо къахьегна шен кӀантана тӀехь. Нухьо даӀват дина шен кӀантана. Нухьа гӀиртина иза юхаверзо. И велла дӀаваллалц, и цуьнан и хи буха ваххалца, цо къамел дина, цо хино къастийна ву ши. ДаӀват деш лаьтташехь. И цунаха, бахьанаш лело дезаш ду цигахь. Бахьанаш лело деза, ахь бахьанаш лелийначул тӀаьхьа хьоьга барт-хаттам хир бац, валлаху аӀлам. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохь билгал хьахдина ду иза, адам делла дӀадаьллачул тӀаьхьа цунна тептар дӀакъовлуш ду шуна кхо хӀума доцург аьлла. Оцу кхаа хӀуманна юкъахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина дерг хӀун ду? Иза «ولد صالح يدعو له» аьлла цо. Делах кхераш долу бер аьлла. «ولد صالح» аьлла цо. Дика бер ду. Иза, кхунна доӀа деш аьлла, кхунаха сагатдеш. ДоӀа деш хуьлийла иза, сагӀа луш хуьлийла иза. Цунах пайда хир бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо хӀун гойту вайна? Цо гойту, и бер дика хилчхьана, иза цо Ӏамийна хилахь а, цо Ӏамийна доцуш делахь а, иза дика мел ду, цо цунна пайда бахьаш хилар. То есть да бусулба мел ву, масалан, иза вон хиллехь, ледар хиллехь, цо цунна дин ца Ӏамадинехь а, Делан къинхетам хьалха а баьлла, и Дала нисдина-кх и бер, масалан, может, цунна дог цӀена долуш хила мега иза. Я цунна ден-ненан дог цӀена долуш хуьлу иза, масалан. Тахана церан цхьа дӀогера Ӏилма ца хилла, церан цхьа хӀума ца хилла, амма цхьа цӀена нах бу-кх уьш, масалан. Я къинош летош бац уьш, я цхьа дӀогера боьха лелаш бац уьш, амма бераш кхиъда ца хиъна-кх царна, масалан, динехь. И дукхачу хьолахь хьуна гуш дерг иза хуьлу тахана, Дала цхьа, масалан, церан дегнаш довза а девзаш царна, цхьа беркат ло-кх царна, масалан, бераш дукхачу хьолахь, иштта го-кх хьуна, масалан, цхьа дика дай-наний хилча, церан бераш дукхачу хьолахь дика хуьлуш хуьлу, даже цара уьш ца Ӏамадинехь а, я цара уьш ца кхиабинехь а, Дала и цхьа хӀума, бекхам болуш, йита ма ца дуьтий. Тахана, масалан, хьан ледарло йовза а йовзуш, масалан, амма хьан дог цӀена хилар, хьо цӀена хилар, АллахӀ Дала хьан беран тӀе гучудоккху хьуна иза. Ткъа иштта вукху агӀор а хуьлу иза наггахь. Вукху агӀор а хуьлу, масалан, тахана, уьш боьха хилча, я, масалан, я церан дегнаш боьха хилча особенно, иза беран тӀехьа, тӀедолуш хуьлу и дукхачу хьолахь, хӀунда аьлча цаьрца царна Ӏийна ма дуй и бер. И цаьрца царна хьалакхиъна ду, и царна йистехь лелла а ду иза. Цундела цараха, соответственно, цунна асар хуьлуш ю. Ткъа дикачунах дикачун асар хуьлу, вочунах вочун асар хуьлу. ТӀаккха тахана, масала, дог цӀена долуш, масала, цхьа боьхалла ца ветталаш, я нахана юкъахь цхьа ямарта воцуш, я, масала, бозбуунчалла деш воцуш, я къаьркъанаш муьйлуш воцуш, масала, цхьа хуьлу-кх нах, цхьа простой нах. И церан, соответственно, церан бераша царна йистехь хьалакхиъна ма дай, цара царна дика дерг цхьа чу ца диллинехь а, гойтина хуьлу-кх цара иза. Гойтина хуьлу, я шаьш цхьа боьха боцуш хуьлу уьш. Цундела иза а Дала берашна тӀехьа гучудоккхуш хуьлу иза. Цунах, амма цо иза кхиъна дацахь, и бер, иза Делан Элчано хьахдина ду, иза отдельно хьукм ду иза. Иза оцу беро цунна са мел гатто, цунна пайда хир бу аьлла. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Иза цунна шен отдельно риддат цуьнгахь ца хилахь, цуьнгара, риддат йолуш хӀума даьлла ца хилахь, иза, шен цо маре яханера аьлла, я марехь яра аьлла, и дин чуьра ара йолуш, цунна хьукм сецаш дац цунна отдельно хьукм деза цунна. Я иза реза хила еза цу балхана, я цунна гӀо деш иза хила еза, я, я и цунна билгал дина хила дезаш ду. И ца хилча, иза динах юхуш яц, цунна билгал даллалц, масалан. ТӀаккха тахана, дукхачу хьолахь и хуьлуш дерг, и цара хӀун лело ца хаьа, я, масалан, болх беш буй хаьа, масалан, но иза цхьа хьарам ду моьтту, я вообще цхьа хьарам ду дац а ца хаьа, масалан, цхьаболчарна вайн билгал даьлла-кх иза. Ткъа цунна отдельно хьукм тӀе ца дужуш, цо иза цуьнга маре яхнера аьлла, сразу динах йолуш яц иза. Иза билгал дан дезаш ду. Валлаху аӀлам. Билгал кхеташ дац и хаттар. Ша и цунна хьикматаш, цу хьикматаш, Аллаху аӀлам, Ӏеламнаха дуккха тайпа дуьйцу и хьикматаш, масалан, и ша и Дала иза, и амр дар, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шена мел муьтӀахь ву хьожуш, иза зуьйш хилла иза, зийр ду иза. ИбрахӀим зийна цо, и шена мел муьтӀахь ву хьожуш. ТӀаккха и ша делла долу дош, ша шена дина долу вахью цо мел кхочуш до зийна и цу тӀехьа. ТӀаккха ИсмаӀил а зийна цу тӀехьа, иза Аллахье динана а, шен дена а, мел муьтӀахь ву, шен дена а мел муьтӀахь ву, иза а зийна цу хьокъехь. ТӀаккха и Дала суннат гӀоттархьама дина иза олу. Суннат Дала мо аьлча хӀора сунната а шен цхьа бахьанаш долуш гӀиттош ма дуй дукхо дерш. ТӀаккха и сунната гӀоттар, масалан, къематде тӀе даллалц дисина суннат ду-кх иза. Масалан, адам тахана Дала, и адам де мегаш ца хилар билгал деш, тӀаккха шукр дечу хенахьа, цара деш ма хилли иза, Ӏарбоша цу хенахь хьалха дуьйна дӀа лелош хилла ду иза. Берана урс хьокхуш, масалан, Дала суна 10 кӀант лохьа, ша царах цхьанне урс хьокхур ду олуша, шукран урс хьокхуш хилла цара цхьанне. Иза лелош хилла ду иза. Иза жахӀили заманехь лелош хилла ду иза, мегаш ца хилар Дала билгал деш, цунна меттана Дала кхин суннат гӀоттийна иза, лар тӀехь ца хилар билгал деш. Амма иза зийна цу тӀехь, цу тӀехь чекхволу ца волу хьожуш. Валлаху аӀлам. Делахь тахана муха дийча зама, зама тамашийна зама ю тахана. Тахана мел долу дахар адамийн тахана, ахьа-м боху тезет. Тахана мел долу дахар ду тахана статус тӀехь. Чай молуш верг, гӀоттуш верг, воьдуш верг, вогӀуш верг, совгӀат дерг, вижар, гӀаттар, менга, ша мел берг тахана, тахана нахала даьлла, эрш даьлла ду кхара. ТӀаккха цхьа пайдан тӀехь саца а сецча Ӏаш далехьама, хӀума дацара иза. Цу тӀехь сецча дац иза. Тахана нехан лазар ду иза. ХӀинца саг велча диц ца ло-кх цунна и статус гӀоттийта, хьан гуш долу сурт тӀаккха, масалан. ТӀаккха цунаха иза лазар ду иза. Лазар ду тахана, хӀун пайда бу цо, масалан, и каш, я там, не знаю. Цхьа пайда хилча ма да, масалан, тахана цу бухахь цхьа хьехам базина, я цхьа хьехаме къамел дина, я, масалан, цхьа дош аьлла. Цо, масалан, лолар дагадайча, шен бевзачарна хилча ма, вай ала хӀума дац вай. Амма тахана шен саг велли хоуьйтуш ву иза, я, масалан, я шена иза мел дукха веза хоуьйтуш ву иза веллачул тӀаьхьа. Обычно вай деш дерг иза ду, вай всю жизнь мостагӀалла леладай, деца а, нанца а, йишаца а, вашаца а, цул тӀаьхьа веллачул тӀаьхьа статус тӀе гӀиттош, ши фото, ну, хӀу яра заставкаш тӀе гӀиттош, ши цигахь гуш бац и безам, цигахь ган безаш бац и, заставки тӀехь ган безаш бац хьан безам. Хьан безама, хьан Ӏамал царна ган безаш бу. Ахьа лелош йолу юкъаметтиг царна ган безаш бу хьан безам. Тахана хьайн нана дӀаяьлча, статус тӀе гӀотто еш яц хьан иза. Я, масалан, ави олу цунах, ави тӀе гӀотто еш яц хьан иза тахана. Тахана иза ави тӀе гӀоттий, царна ах шарахь латта, цул тӀаьхьа юха ше дальше дӀавоьду. Ткъа цунах вай Ӏамал ян еш ду вай. Обычно Ӏамал еш боцуш болу нах буй, цхьа нахана, нехан дуьхьа цхьа хӀуманаш лелош болу нах буй, цара лелош хӀуманаш ду уьш. Тахана адам ма, ша Делан дуьхьа деш хилча, иза къайлахь хила дезаш ду дукхачу хьолахь. Тахана ша мел дерг а наоборот, гучудаккха гӀерташ, шен мел дика йолуш йолу Ӏамал гучуяккха гӀерташ, ша мел динарг гучудаккха гӀерташ, шена мел хеташ дерг гучудаккха гӀерташ. Тахана иштта дахар ду кхера, и оцу лазаме хӀуманаша, я оцу лазаме программаша вайна Ӏамош дерг иза ду. Вайна Ӏамош дерг показуха ю дукхачу хьолахь. ТӀаккха иштта цунах, фитан долу цунах. Тахана, масалан, статус тӀе дӀаволлай, или дӀайоллай, масалан, зуда, дӀа ара а йолий, тӀема а йолий, чу ерза а ца кхеташ, цул тӀаьхьа цунах блогер хуьлий, цул тӀаьхьа шен цӀийнден кураллаш етташ лела, масалан, боху вай. Ткъа тахана дукха гина кху вайна уьш, дукха ган а гина, дукха доьзалш боьхна цу хӀуманна тӀехула. Ткъа цунах ларвала везаш неӀ ю иза. Ларвала везаш неӀ ю, кхераме неӀ ю иза, вай ларош ца хилахь, вай дохко а дуьйр долуш неӀ ю иза, валлаху аӀлам. ХӀан, мегар дац иза, муха дийча иза, дика дац, цунна обращаться деш, цхьа молу, Ӏарбу маттахь хуьлу иза иштта. «ГӀафараллаху лака», али, масалан, язйо, и цуьнга дерзийна къамел долуш санна. Но иза хабар хуьлуш ду цунах. Цунна лууш дерг, оцу къамелах лууш дерг хабар ду. Оцу цагица къамел дар дац цигахь лууш дерг. ТӀаккха и хабар, масалан, иза тайп-тайпана хуьлуш ду и хабар, то есть прямой обращённый или косвенно обращённый. Цуьнга обращаться деш хилчам иза билггал хьарам хир дара, керстаналла а хила мега. ТӀаккха, амма иза кхузахь лууш дерг иза дац, иза лууш дерг ша хабар ду цигахь лууш дерг. И цундела иштта меттехь Ӏелимаш наха цигахь цунах лууш дерг, цуьнга хьовса олу. ТӀаккха Дала гечдойла хьуна, я, масалан, Дала гечдойла цунна яздина хуьлийла, но цигахь лууш дерг цхьаъ ду цигахь, шинна агӀор лууш дерг. Цуьнца къамел деш воций, я цунна шена хаьа, я нахана хаьа. Цундела, Аллаху аӀлам, цигахь и цо иштта яьшца, вуьшта яьшца цигахь хийцалуш хӀума дац, но муха дийча а тахана цхьа тера долуш долу хӀуманашах лардалар вайна тӀехь ду. Тахана цхьа муха олу цунах, шина агӀор кхетийш йолуш долу, эр ду-кх, шина агӀор кхетийш йолуш долу хӀуманах вайна лардалар вайна тӀехь ду, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша, масалан, духар лелош яцахь йиша, цо цунна даӀват динехь, кхаъ хьегнехь, бахьанаш леладинехь, и цунна къамел сацадан йиш юй, масалан, дӀахадо йиш юй, аша дӀахадо йиш ю иза. ДӀахадо йиш ю. Иза динехь деана ду. Дине юхавоьрзуш иза мел вац, дино бохучунна тӀе юхавоьрзуш иза мел вац, ала лууш а хила мега иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь джихӀад дитар, цунах шен хьаш шу шайн дине юхаберзалц аьлла, хьахдина Дала Къуръан чохь, шу шайн дине юхаберзалц. Такфир дохуш хӀума дац иза, цо духар ца леладора аьлла, иза керста хуьлуш яц. Цо иза ерзина лелахь а керста хуьлуш яц иза. ТӀаккха и динах вухош хӀума дац иза, даккхийчарах къа ду иза. Зуда Ӏасаялар ду иза. ТӀаккха цо иза, и Ӏасаваьлла аьлла дӀахадо йиш ю, дӀахадо йиш ю иза. Но билгал дан дезаш ду цо ша хьо дӀахадора, я хьо дӀахадера, хьан дин тӀе ло ду хьуна аьлла. Хьо Аллахьна Ӏаса йолу дайна, со хьоьца вистхир вац, хьо хьайн дино бохучунна тӀе хьо юхаерзалц аьлла, цо цунна хаам беш иза дӀахадехь, цунах, иншааллах, ял хир ю, цунах, может быть, пайда а хир бу, иза кхета а кхетта, юхаерза мега кхунах бахьана а даьлла. Иза, масала, Ӏасабевлла болчу нахана хьокъехь, Дала Къуръан чохь, сурату Тавба чохь дийцина и дийцара, джихӀаде ара ца бовлуш, бисина хила болу наха, уьш дӀахадабина Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, 50 дийнахь. Валлаху аӀлам. Ва джазака, баракаллаху фик. Милла хаьа, масалан, Дала гӀоттина долу доза ду тезетан, масалан. Дала Ӏаьржа духаран гӀоттина доза ду, эхь ма-аллара, кхаа дийнахь я биъ баттахь, 10 дийнахь. ТӀаккха и кхо де дӀадаьллачул тӀаьхьа и тезет дӀайолуш ю. Тезет дӀайолуш ю, и Ӏаьржа духар хьукма дӀадолуш ду. ТӀаккха вай цӀахь леладо-кх, масалан, тӀаккха маж юьтчий, мекх дуьтчий, амма бахар я цхьана шарахь статус тӀехь латтоший, аватар тӀехь латтоший. ТӀаккха и хӀума иза керла дехар ду иза. Керла дехар ду, сов тӀехвийлар ду иза. Доза хедадар ду иза. Доза хедадар ду иза, Делан хьукман доза хедадар ду иза. ХӀунда аьлча Дала кхаа дийнахь ду аьлла иза. ТӀаккха цул тӀеха сов вала мегаш дац аьлла цо. Мегаш дац, ла яхьиллу аьлла. Хьарам ду аьлла. Цунах иза хьарам хӀума ду иза, къа ду иза, и керла дехар дуй, масалан. Тахана нахана вон деана, цхьаволчо атта лов иза, цхьаволчо хала лов иза. Ткъа, масалан, окхо иза юха-юха калдаьхча, масалан, церан доьзал юкъера, нана хуьлийла, йиша хуьлийла, кӀант хуьлийла. Цунна бохам хуьлуш хила мега цунах, масалан, каждый раз цо и дага мел доккху, я цо иза кега мел до. Цундела даже, то есть, и траур цо лелош хилча, иза траур разный агӀор лело йиш йолуш ма ю, иза хӀора къомана шен Ӏадаташ ду, цхьаболчеран коьртахь лелош хӀума хуьлу, цхьаболчеран маж хуьлу, цхьаболчеран чо хуьлу, цхьаболчеран духар хуьлу. ТӀаккха хӀинца тахана оцу тӀе эрча даьлла-кх иза тахана, цхьаболчеран статус хуьлу-кх, масалан, иштта эр ду-кх вай. Ткъа цунах и статус тӀехьа иза леладан цунна бакъо яц, и цо хедош дерг доза хир ду, Аллаху аӀлам. Ша отрицать даррам керстанал ма дай, хьиджаб отрицать дар керстанал ду. Суна леле ца лаьа бах цо, масалан. Суна ца лаьа и леле. Я, масалан, цо яц ма ца бахьа, цо динехь яц, цо ала-кх иза, масалан. Вайн тӀе йиллина яц, вайн лело оьшуш яц, я, масалан, я вай дин царна хьакхалаш яц, я Дала хьанал дина ду, хьайна лаьа лела, хьайна ца лаьа ма лела. Иштта долу хӀуманаш цунна далехь а тӀаккха керстанал хир ду иза. То есть цо Дала хьарам дина долу хӀума хьанал дар хир ду иза. Делан хьукман реза ца хилар хир ду иза. Амма цо ша ца лелайо шена, шега ца лелало йовха ю вайна аьлла иштта цхьа, масалан, то есть леле ца лаьа-кх цунна иза. ТӀаккха хуьлу саг инкарло еш верг хуьлу Дала хьарам дина долу хӀуманна. ТӀаккха иза инкарло а ца еш, деш верг хуьлу, масалан. Зина, масалан, цо хаьа цунна иза хьарам дуьйна, доккху цо иза дезарна, масалан. Иштта хӀума ду цигахь дерг. Ткъа тахана цо и духарна инкарло, эр ду-кх вай, оцу ша оцу хьукман цо инкарло еш яцахь, Иза керстанал хир дац. Цо инкарло еш юй, цу дин агӀор, цо инкарло еш елехьа тӀаккха, иза керстанал хир ду, валлаху аӀлам. Цу малар тӀехь цунна гӀо деш ца хилчхьани, цо цунна цхьанна агӀор накъостал дан йиш яц, иза малар тӀехь, масалан, нерс яхь цо цунна, малар тӀе кхалла, масалан, боху. ТӀаккха малар царна доьзна долу хӀума дуй, иза цунна цу тӀехь гӀо дан йиш яц, амма йоам луш иза елехьа, ну, цу, масалан, стол тӀехь лаьтташ къаркъа ду, но йоам луш ю-кх иза цунна, масалан, мацвелла, иза йоам луш ю иза цунна. ТӀаккха иза, Аллаху аӀлам, цу юкъе догӀур дац, но шега инкарло елахь, я и къаьркъан шиш каглохь, я и дӀадаккхалахь, дӀадоккхур ду цо, шен ма-алларе, я маттаца, я куьйгаца шега дӀадаккхалахь, дӀадоккхур ду цо, и диц ца дуьтуш, цунна мукъарло ца еш. И цунна да валехь бохуш. Ткъа цунаха, шега елачу агӀор инкарло йийр ю цо, куьйгаца елахь, куьйгаца елахь, маттаца. ТӀаккха и цунна шена тӀехь дика кхочуш цунна хир ду, амма цо цунна йоам елла ца мега, масалан, молуш волу да, я молуш лаьтташехь, я молуш, масалан, малар стол тӀехь долуш цунна йоам елла ца мега аьлла, Аллаху аӀлам, деана. ХӀума дац, цо малар тӀехь цунна накъостал дан йиш яц цунна. Хьадискахь деана ду иза Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, «لا تسبوا الدهر فإن الله هو الدهر», аьлла. Деана хьадис ду. Бакъволу Аллахьа, бакъволу заман ле ма лелаш аьлла цо. Заман ле ма лелаш аьлла. Хан юй цунна. ТӀаккха, муьлххачу агӀор лер цу юкъе догӀуш ду, башхалла яц иза. Цу йовхонна реза воцуш хуьлийла иза, шелонна реза воцуш хуьлийла иза, ша заманна реза воцуш хуьлийла иза. Заман бехк бац бохург ду иза. Аллахь Дала, «إن الله هو الدهر» аьлла деана. ТӀаккха Ӏелимнаха цунна шархь дечу хенахь хьадисашкахь олу: «إن الله هو صاحب الدهر», аьлла. Бакъволу и зама керахь ерг Аллахь ву аьлла. Иштта маьӀна нийсо хуьлу цунна. Зама керахь ерг Аллахь ву, цундела и зама шен лаамца яц, иза Делан лаамца лелаш ю. Ткъа заман лера Аллахьан лера санна, я кхелан, Делан къадаран лера санна хӀума лоруш ду, цундела ма ле аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, заман. Валлаху аӀлам. Тахана хьуна тӀехь дерг, хьайн Дала аманатехь делла долу хӀуманца хьайга дӀадалар ду, коьртаг. Жима болчу хенахьа цаьрга, уггар хьалха Ӏалашо хила езаш ю, дуьне доцуш эхарт хила езаш ду, уггар хьалха Ӏалашо. Тахана ризкъан хьал я церан, масалан, дуьнен хьал, иза Дала бахьанаш хӀиттадеш, Дала дӀанисдеш ду иза. Дешар хуьлийла иза, я, масалан, цул тӀаьхьа болх хуьлийла иза тахана, ма хаара, деша а дешна, тахана, цхьана профессин деша а дешна, балха боьлхуш дукха бац-кх тахана. Ахьа тахана на юриста доьшу, я, масалан, на нефтяника доьшу, ваха а вуьйду хьо цхьанхьа, масалан, стройке балха вуьйду. ХӀара рицкъ долчуьнга воьду-кх хьо балха. По профессии боьлхуш тахана 10% хила мега, но кхин дукха бац-кх уьш, масалан, по профессии боьлхуш берш. ТӀаккха цундела иза рицкъан белхаш ду уьш, тахана вай керахь хӀуманаш дац цига. Амма коьрта вай Ӏалашо хӀун хила езаш ю, тахана жима волуш дуьйна дӀа кӀанта динехь, цунна хаа дезаш долу хӀуманаш дуй, коьрта дерш, уьш ша тӀедирка дезаш ду ахь цунна. Тахана, масалан, хьо хьайн кӀантах, масалан, кхоий кӀантах хьо Ӏелам саг хилийта лууш валехьа, Ӏилман чу вига веза кхоий. То есть, Ӏарбу мотт хуьлийла иза, Къуръан хуьлийла иза, хьадис хуьлийла иза. ТӀаккха оцу Ӏилман чухьа тайп-тайпана неӀарш ма ю. Цу юкъахьа цара шаьш хоржур ду, масалан. Шайна чӀогӀа дезарг а, я дикох кхетарг, масалан. Иза а муха дича билгал долу иза. Амма вайн тӀаьхьа тахана, вайн царна дӀадала дезаш долу хӀума дуй, гӀиллакх, тавхьид, Ӏакъидат, цара уггар хьалха Ӏамо дезаш долу, масалан, Къуръан жима болчу хенахь. Иза цу тӀе дӀабуьйлабалийта беза уьш, нийсачу новкъа тӀе богӀу ахь уьш. Нийсачу новкъа тӀе баьхначул тӀаьхьа тахана, масалан, онда вала ма волаллехь, я ша, масалан, ахь мел чӀогӀа Ӏилман тӀехь кхиавича а, я, масалан, дин Ӏамадар тӀехь кхиавича а тахана, иза цу тӀе дӀа ца водахьа, хьоьга цу тӀехь сацалур ма ваций иза. Цундела цхьаверг дӀавода, цхьаверг, масалан, дуьнен чу вода, масалан, боху вай. Амма и дуьнен чу ваханчунна хьанал-хьарам къастадан хуур ду. Иза бусулбачу нахана пайдехь хир ву, ахь иза чу дилличхьана, и ду коьртаг. Тахана и бусулба сага миччахь иза валехь, тахана мел лоьг Ӏелам саг хир ма ваций. Тахана кхоий кӀант я иттий кӀант Ӏелам саг ма ца хуьлу, я Ӏеламчу нехан бераш а ца хуьлу Ӏелам нах. Цундела вай керахь хӀуманаш дац уьш. Вай керахь дерг, вайна тӀехь дерг хӀун ду, вай и аманат кхочушдар ду, вайна тӀехь долуш долу аманат дуй. И аманат ахь кхочушдиний, алхьамдулиллахӀ, хьоьгара цхьа а жоьпалла хир яц. Амма ахь аманат кхочуш ца дахь, тӀаккха хьоьгара жоьпалла хир ю. Цундела вай сагатдан дезаш дерг, коьрта дерг иза ду аьлла хета, аманат дуй. ТӀаккха, и, масалан, хьайна тӀехь дерг ахь кхочушдар. Уггар хьалха царна хаа дезаш долу хӀуманаш дуй, берашна, масалан, жима бераш уьш делахь. ТӀаккха я хилла ваьлла валехь, масалан, я онда ваьлла валехь, Ӏилман агӀор цунна дӀаийзош иза валехьа, оцу тӀе дӀавогӀийта ахь иза. Цу тӀе къахьоьгийта ахь цуьнга. Я, масалан, цхьадолу бер жима долуш дуьйна дахь компьютер Ӏилма довза лууш, я девзина хуьлу, масалан. ТӀаккха цу тӀехь къахьоьгийта ахь цуьнга, масалан. ТӀаккха массо а агӀор, то есть мел лоьга Ӏелим саг вайна лаахь а ца лаахь а вай ма-аллара валар вац, амма вайна тӀехь долуш долу берана хаа дезаш долу хьарам-хьанал дерг, Делан хьакъ дерг, шен ден-ненан хьакъ дерг, иза дӀадовзийта дезаш ву хьо царна. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, кху рассрочках лаьцна хоьтту, Европехь йолуш йолу. ТӀаккха цу тӀехь контрактехь яздина ца хуьлу боху. Цу тӀе процент ю, масалан, я, масалан, хьевелча, цу тӀе туху штраф ю аьлла. Амма иза юй хууш ду. А цу хьокъехь вай хьалха билгал дина, иза дуккхаза дийца дийцина вай иза, и ша рассрочка, масалан, цу юкъахь, оцу контракт юкъахь, хьо хьевелча хьуна тӀе штраф хьийзош, я, масалан, итоговый мах билгал боцуш, хийцабала йиш йолуш. И контракт елахь муьлхха хӀуманна тӀехь хила йиш ю иза. И цу юкъахь далехьа, иза Ӏелимаш нахана юкъахьа къовсам болуш хӀума дац, иза хьарам хилар. Иза ростовщичество, риба юкъа доьдуш хилар. Иза цунах юьстах вала йиш мел ю. Масалан, тахана сим-карта ду, и сим-карта иштта бен хуьлуш дац-кх цигахь, масалан. ДӀадехкина-кх цара. Счёт ду, прямой фактура йоцург. Мел долу сим-карта дӀадаьхна-кх цара ахча дуьсуш дерш. Масалан, боху вай. То есть и сим-карта ца хилча, интернет ца хуьлу, интернет ца хилча, связь ца хуьлу, то есть машен санна долуш долу хьал ду-кх, машенан страховка мо ю, масалан. Ткъа иза хьарам ю хууш ду, иза мага а хӀунда деш ю Ӏелимаш наха, и ца хилча машен ца эцало. Ткъа цундела иза, то есть, и ца хилча йиш йоцуш долу хӀума дуй, масалан, иза Ӏелимаш наха магош ду шен барамца. ТӀаккха, масалан, карта доцуш лелийша йиш яц, карта ша услугахь даккха йиш яц, банковский карта, масалан, боху вай. ТӀаккха иза карта доцуш йиш яц тахана, масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахь ма-аллара, аренда дерг, кхиерг, ша меллиг цуьнца связанный хуьлу. Цундела хьайна хьашт долчул леладо ахь иза, сов тӀех ца вуьйш, цу тӀехь ахчанаш ца латтош, масалан. Ткъа иштта хьал ду цигахь. Цундела и рассрочка а, иза хууш делахь, контрактехь яздина дацахь, хууш делахь, хьо хьийвелча хьуна тӀехьийзош пенаш юй хьуна хууш делахь, иза эца бакъо яц, и телефон эца бакъо яц, и телевизор эца бакъо яц, и машен эца бакъо яц. Иза дуй хууш а иза оьцахь, иза хьарам хир ду, и даккхийчарах хир ду, иза риба юкъе воьдуш хир ву. Валлаху аӀлам. Дехошца юкъаметтиг дӀахадийна ша бо, нана дӀайолуш гӀо ца дина аьлла. И гергарло лела ца дина аьлла, жоьпалла хир ю шега боху кхо, доцца аьлча. Цу хьокъехь, Аллаху аӀлам, хьагуш долу суртехь, иза цара цунна, масала, гӀо ца дар, нана дӀайолуш гӀо ца дар, иза дуьненан хӀуманца доьзна хӀума ду иза. Дуьненан хӀуманца доьзна хӀума ду иза. Я и цунна нана ца езаш хила мега уьш, вайн хаа ма ца хаьа цигахь юкъахь лелларг хӀун ду. Я, масалан, цуьнца ца безам болуш хила мега уьш, вайн тахана нахана юкъахь лелаш дерг гуш ма дай. ТӀаккха я цу и бахьана долуш, я кхин бахьана долуш, я бахьана доцуш а хила йиш ю иза. ТӀаккха, масалан, гӀо ца дина-кх цара цунна, масалан. ТӀаккха цара цунна йинарг цхьа шеко яц, оьшуш хенахь, накъосталла оьшуш хенахь царна тӀехь дар и гӀо дар. ТӀаккха тӀехь дар, иза церан доьзалх саг ма ву иза муха дийча. ТӀаккха иза гӀалат ду цара динарг. ГӀалат ду, ирча хӀума ду. Амма иза гергарло цаьрца дӀахададо бакъо йолуш хӀума дуй аьлча, Аллаху аӀлам, иза иштта ца го, хӀунда аьлча гергарло дӀахадо бакъо йолуш долу хӀума, иза дин Ӏалашо йолуш хила дезаш ду. Я цхьа пайда болуш, шена тӀехь цхьа пайда бахьаш хила дезаш ду иза. Я, масалан, цхьа къан тӀехула вай ма-аллара, и къа Ӏад ца дуьсу цо. Я, масалан, цуьнгара цхьа ледарло юьйлуш. Я, масалан, цо яра цхьа вен хьийзош, масалан, цхьа дин Ӏалашо хила езаш ю цигахь. И дин Ӏалашо яцахьа, иза леладан бакъо яц. Шена хала хеттай, билгалдай шу, масалан, иза дӀагойта, цхьана агӀор мистяккха, шен ма-хуьллу агӀонаш леха йиш ю цигахь. Амма тахана массо цаьрга вист ца хуьлуш, дехошца полностью юкъаметтиг дӀа а хадийна лела йиш юй, масалан, аьлла, цара иза динера аьлла. Бакъо юй аьлча, Аллаху аӀлам, бакъо яц. Да, цо йовхо дӀаяла а мега цунна цаьрца йолуш йолу. Шийла хила а мега цаьрца, амма юкъаметтиг дӀаяккха, хӀинца, масалан, дехошца дӀахадада цунна бакъо яц. Мел кӀезиг а дерг лело дезар ду цо. Мел кӀезиг а дерг лело дезар ду цо, цунах жоьпалла хир ву, хӀунда аьлча тахана гергарло дӀахадада атта ма дуй. ТӀаккха иштта долу хӀуманаш тӀехула аслунгахь дӀахедаш а ду иза нахана юкъахь. То есть цхьа халахеттий, вист хилча цхьаъ аьллий, лар тӀехь цхьа хӀума тоьхний, цхьаъ диний, иштта дӀахедача ма ду, иза дуьненан хӀуманна тӀе дӀахедача ду и гергарло дукхачу хьолахь. И дӀахедача, иза вай дӀахедош хилахь, вай цунах жоьпалла хир ду. Если, масалан, тем более ер валахь, и дӀахадийнарг, масалан, цара и динера аьлла. Цундела, Аллаху аӀлам, иза мегар ду аьлла ца хета, цунах жоп дала дезаш хир ву яра къематдийнахь, валлаху аӀлам. Валлахи, дам дац иштта дош муха дийча. Валлахи, ала дезаш ду цо, Ӏарбу маттахь цо иза олуш делахь. Вай Делора олуш, масалан, цо делахь, нохчу маттахь олуш делахь, иштта эр ду цо, дацахь, и Ӏарбу маттахь ала деза цо, и нохчу маттахь ала деза цо. ТӀаккха дуйша тайп-тайпана деана, амма дуй, масалан, цо бууш хилча, иза кхоччуш бан безаш бу цо, масалан, Делан цӀе ю иза, Аллах аьлла йолу Делан цӀе ю иза, ткъа и валлай аьлла, Аллаху аӀлам, суна хууш иштта, я аьлла, я хилла, я меттиг еана яц. ТӀаккха и цо дуйнаш даар тайп-тайпана деана, масалан. Амма иштта дош цо лелош делахь, то есть Аллах дош цо лелош делахь, иза кхоччуш чекхдаккха дезаш ду цо иза. ТӀаккха цо иза дӀахадина хуьлуш ду цо иза. Аллах аьлла цӀе ю, иза хӀан меттан цо ягӀоттина хуьлуш ду. Цундела иза, Аллаху аӀлам, мегар дац, иза цо Ӏарбу маттахь и лелош хилча, илла-билла, цо иза кхоччуш арадаккха дезаш ду, валлаху аӀлам. И ша бахьана а хилла, Ӏедал кхайкха бакъо яц бусулба стеган, масалан, Ӏедале а даьлла, и суде а даьлла хӀума хир долуш делахь. Цхьана агӀор сацавар, масалан, цхьа ницкъ царна сацавар, кхидерг, масалан, хилча ма, галдаьлла хӀума дац, иза кхеле йолуш, кхеле долуш ца хилча. Амма иза дукхачу хьолахь кхеле долуш ду, тӀаккха иза бахьана гӀуьттина, цу юкъахь бахьана гӀуьттина бусулба стагана, иза бусулба валахь, бусулба стагана иза тӀетаса йиш яц, муха дийча. Даже керста стагана керста Ӏедал тӀетаса йиш яц. ХӀунда аьлча хьох бахьана хилла тош далахь, керста стагана керста Ӏедал тӀетаса йиш яц. ХӀунда аьлча цара Делан хьукма доцуша, кхечу хьукманца хьукм дийр ду цунна. Цундела иза вай леладан бакъо яц. Иза лелалаш, иза Ӏаддиталуш цигахь дацахь. То есть иза ца дича мегаш дацахь, иза протокол ца язча хьо Ӏелаш валахь, я иза хьуна тӀехь ваджиб дацахь, масалан, протокол язъяра, иза хьан болх бийр бу ахь, если иза илла-билла язо еш, хьан Ӏедал кхайкха дезаш, хьох бахьана хилуш, масалан, саг дӀавуьгуш, я чу вулуш, цхьа хӀума хилуш цигахь далахь, Аллаху аӀлам, иза мегар ду аьлла ца хета. Баракаллаху фик, Ӏавратах лаьцна хаттар ду. Иза, масалан, ламазехь хилча, масалан, чохь сага а вацахь, иза Ӏаврат хуьлу аьлла. Я, масалан, букъ гучубаьлча, я голаш гучуелча, цунах Ӏаврат хуьлу аьлла, цхьа саг вацахь цу чохь. И ша Ӏаврата ламазехь деана долу Ӏаврата, иза кхо дуьйцуш дерг ламазехь воцучу хенахь дерг ду. Ламазехь воцуча, хьо цхьанне гуш ца хилча, хьан дӀавижа йиш юй, масалан, верзина вала йиш юй, я хӀума хийца йиш юй, хийца йиш ю. Амма, масалан, хьо ламазехь лаьтташ хилча, хьо Далла хьалха дӀагӀуьттина ву. И Далла хьалха дӀагӀуттучу хенахь гӀиттина болу бехкамаш бу уьш. И Ӏаврат гуш йиш хилийча йолуша ца хилар. ТӀаккха и Ӏаврат, масалан, гучудаьлча, хьан ламаз духуш ду аслангахь. Букъ гучуболийла хьан, я ког гучуболийла хьан, выше колена. Иза гучубаьлча, хьан ламаз духуш ду. Ткъа цунаха иштта аьлла Ӏилманах, Аллаху аӀлам, суна гина а бац, масалан, ламазехь ша хилча, Ӏаврат ца хуьлу аьлла. Иза, я ма тӀаккха цу хьадисехь верзина ваьлла ламаз дича кхочуш хир ду, цхьанне хьо гуш ца хилча, масалан. Иштта логика санна. Ткъа цундела иза мегаш дац, иза цхьанна Ӏилманчаша аьлла дац, и ша хилча, цунна дегӀ дӀахьулдар ваджиб дац аьлла, цхьанна дас олуш хаза дац. Цундела цо ша валехьа иза ламазан бехкам бу иза. Ламазан бехкам, хьан тӀедогӀу духар дан а долуш, хьан тӀедогӀу духар дан а долуша, Ӏаврат гуш долуш дина долу ламаза кхочуш хир дац, и цунна Ӏаврат гучудолахь, и гучудаьллий хууш цо къайла а ца доккхуш, иза лаьтташ валехь, масалан, вахьа тӀе букъ гучу болуш, гуша болуш, лаьтташ валехь, цунна ламаз духуш ду, иза ламаз чуьра ара волуш ву, юха дӀадерка дезаш. Валлаху аӀлам. Масалан, шен футболка дӀаеккхина, дӀавижа лаьа-кх цунна, масалан, я лела лаьа-кх цунна чохь, масалан, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Цунна бехке болуш болу нахана иза гуш ца хуьлуш хьан. Валлаху аӀлам. Вай хьалха хьеха а дина иза, нуьцкъара, масалан, арми дӀавигнаг я Украине дӀавигнаг нуьцкъара дӀавигнаг, цунна бехказло хир ю, Далла гергахь цунна бехказло хир ю, хӀунда аьлча иза шен лаам болуш вахана вац иза. Шен лаам болуш вахана вац, цига лаам болуш вахана хилча-м иза керстанал хир дара, амма тахана, масалан, кху ма баххари, иза цара еана повестка ятӀайнаш дӀабахийтина, цул тӀаьхьа цара баьхкина дӀавигна иза. Баьхкина дӀавигича, цара арми дӀавахийтина. Цигахь шен, масалан, Цигахь оцу арамехьа вада меттиг елахь, шен вадалахь вада веза иза, вада ца лахьа, масалан, дуьхьал ваьлла, Ӏас ваьлла, масалан, ша дезертир олу цара цунах, я чу воллийта веза цо, иза аьтту балехь боху ду-кх иза. Аьттона шен хьаьжжина ду-кх цигахь. ТӀаккха шен цига чекх ца вала дуй, масалан, шен аьтту балехьа, шен аьтту берг лело деза цо. Я, масалан, дезертир волу иза, дуьхьал волу, Ӏас волу, масалан. Я цигара вада йиш елахь вода иза, я, масалан, шечарна дуьхьал ваьлла, уьш вахьа бирка йиш елахь, уьш вахьа буьрку цо, шега далаш дерг дийр ду-кх цо. Шега далаш дерг дийр ду цо, цу юкъахь саца ца саца. Амма илла-билла иза важа цхьа Ӏам цига далаш дацахь, я, масалан, иза цунна ка йолуш яцахьа, тӀаккха шен, масалан, шен хан, тоьхна йолу хан чекх а яьккхина, цӀа вогӀур ву-кх иза. Иза нуьцкъара хилла делахьа, цунна, иншааллахӀ, Далла гергахьа бехказло хир ю, валлахӀу аӀлам. Масалан, да муртад хилча, да динах ваьлла хилча, керста хилча, ткъа цо елла йолу машен, цунна цӀено чохь Ӏийр, цо делла долу цӀено хьаэцар, хьукм хӀун хир ду боху кхо. ТӀаккха иза, масалан, вайна ма хаъара Дала Къуръан чохь «لا تزر وازرة وزر أخرى» аьлла, цхьаммо латийна долу къа кхечунна тӀе ма тетталаш аьлла. ТӀаккха цхьаммо латийна долу къа вукхунна тӀе дехьа долуш дац иза. ТӀаккха, масалан, иза муртад ву, я, масалан, Делан мостагӀа ву, я керста ву. ТӀаккха цо, масалан, оцо хьуна цхьаъ елли-кх, иза цунна гергахь, цо иза, масалан, даже хьарам ахчанах яьккхина елахь, цунна иза хьарам ю иза. Цо латийна къа ду иза, цо латош къа ду иза. Амма хьуна цо иза елча, хьуна иза хьарам хуьлуш яц, хьуна иза хьанал хуьлуш ю. Масалан, хьан да ву деха дисна, масалан, я, масалан, дас цӀено делли-кх хьуна, я цо машен елли хьуна. Схьаэца йиш ю, хьаэца йиш ю, цхьа галдаьлла хӀума да. Хьан ца оьцахьа, иза хьоьга юхадоьрзуш ду иза. ТӀаккха, масалан, имам Ахьмада, масалан, иштта долу хӀума хьаоьцуш ца хилла. Имам Ахьмада, масалан, Ӏедал царна хьакхвелла волу саг вуй, цо делла долу совгӀат хьаоьцуш ца хилла, цо шена оьшуш дац иза олий. Шена, шен оцу нахигара шена цхьа хӀума оьшуш дац олий. То есть иза адамига юхадоьрзуш ду иза. Адамига юхадоьрзуш ду, амма ша хьарам хир дуй иза аьлча, хьарам хир ду аьлла, гуш хӀума дац цигахь, валлахӀу аӀлам. Хьадис долуш ду иза, Абу Дуджана вара, со гал ца ваьлла. Иза цо болар саттош, кхоссаелча эр ду-кх вай, юкъа лолавелла-кх иза, масалан, и тур айдеш. ТӀаккха иштта меттехьа сахьабиша инкарло йинчул тӀаьхьа Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату: «فإن هذه المشية يكرهها الله إلا في هذا الموطئ», аьлла-кх цо, الموضع. АллахӀна ца дезаш болар ду иза, е меттиг йоцург аьлла. ГӀазот доцург аьлла. ТӀаккха иштта меттехьа иза керста наха, цунна иза магадара, иза ша, в общем, кура лелар ма дац иза. Керстан хьалха корта айбар. Керстан хьалха корта айбар. Цунна иза вахьа таӀавар. ТӀаккха иштта меттехьа цхьадолу хӀуманаш шарӀано билгалдаьхна ду. Масалан, къежъелла йолу мас дӀаяккхар. Иза цунна Ӏалашо хӀун ю? ГӀазотехь, гӀазотан Ӏалашо ю цунна. То есть гӀазотехьа и нах керстанийн дегнаш вахьа таӀадархьама, ершам кегий нах ма бу аьлла, церан даг чу кхерам тасийтархьама. Иштта долу хӀуманаш деана шарӀанехьа, гӀазот Ӏалашо йолуша, гӀазот Ӏалашонехьа магадина. Иза исключение ю-кх иза. То есть, в общем, цунна хьукма куралла сетташа болар леладан мегаш дац гӀазотехь бен. И гӀазотехьа, масалан, керстан хьалха эр ду-кх вай, иза шеберш чӀагӀбархьама а, керста кхерабархьама а деш ду иза, валлахӀу аӀлам. Делахь дукха болчара магош ду иза Ӏелимнаха ша аслунгахь. Вайн ма хаари, счётчик я суьлхьанаш. Церан хьукм цхьаъ ду-кх церан хьукм. Амма цхьаболла сахьабашкара деана, хӀинца иштта дагардар дуй, и зикар дагардар ша дагардара, иза Ӏабдулла ибн МасӀудигара деана иза, шайн къинош дагардой аш шайн зикар санна аьлла. Ткъа иштта, масалан, и буьртигаш кхуьйсуш бехаш болчу нахана инкарло йина шу, Делан Элчанна ца девзаш хилла долу дин лелош ду шу аьлла, масалан. Ткъа цунах инкарлонаш еана, иштта сахьабашкара деана цхьацца хӀуманаш ду, амма цхьа билггала, тахана цунна цхьа Ӏелимнаха олу-кх, масалан, цхьа вочу хенахь отвлекаться ца дайта, цо цунна Дела хьахавар, не цунна Ӏалашо дагардар доцуш, цунна Ӏалашо, масалан, диц ца далийтар, массо а куьг кӀелахь хилча цо иза, масалан, зикар деш хилар, цо гӀо деш хилар эр ду-кх вай. И гӀо деш цо хилча, кхин галдаьлла хӀума а дац олу цара. ТӀаккха, амма и цхьа дагардархьама лелош хилча, масалан, цхьа ламаз царний связанный суьлхьанаш, масалан, цхьа 100 раз суьлхьанаш хьийзош хилча, иштта бидӀат хир ду иза. Амма хӀинца вай ма-аллара, цо цхьа пайдан иза лелош хилча, мегар ду. Но ша ослунгахьа, зикра, Дела хьахор пӀелгаш тӀехь деш хилла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И цунах и пӀелгаш тӀехь дар суннат ду иза. ТӀаккха, и, масалан, и цунна Ӏалашо, цунна Ӏалашо, цунна гӀо дар, Ӏибадат тӀехь гӀо дар хилча, иза иштта хьолехь магадо-кх иза Ӏеламнаха, валлаху аӀлам. Зударша хечеш лелар боху кхо. Хечеш лелар, тӀаккха цу тӀе йолу вахтес суманча йолуш. Ша зудчун духар дуй, и духар, иза шарӀано лардинарг иза ду. И тӀелетта хила йиш йолуш дац, тӀелетта хила йиш йолуш дац, чекх са гуш хила йиш йолуш дац, бӀаьрг тӀе гӀуттуш хила йиш йолуш дац. И кхо хӀума ду, шарӀано хӀоттийна йолу цуьнан бехказлонаш. Боьрша сагах тарлуш хила йиш йолуш яц. ТӀаккха, масалан, и царах юкъе цхьа хӀума цу юкъахь далехьа, иза хьарам хир ду. Тахана, масалан, зударша лелош йолу хечеш, дукхо йолчу меттехь лелош йолу хечеш, уьш хьарам ю, вай ма хаари. Ткъа цара лар тӀехь дегӀ дӀа ца хьулдо цара, хӀунда аьлча ша ослунгахь хечо дегӀ тӀедоккху. Ша ослунгахь хечо дегӀ тӀедоккху. Тахана, Делан Элчан заманехь зударша лелош хилла долу духаре хьаьжча, иза цхьанна агӀор цуьнца ца догӀу иза. ТӀаккха, юха хечеш хуьлу, масалан, боьршанех санна хечеш а хуьлу. Уьш а цхьанна агӀор мегаш яц. Тахана, масалан, цхьа еха тӀехула вахьтесина химар олу цунах, голал тӀех йолуш, химар йолуш, коч санна эр ду-кх вай. И коч йолуш, тӀелетта а йоцуш, шуьйра а йолуш. Цу бугӀахь, масалан, цунна тӀехула хеч хиларха, цу бугӀахь хеч хиларха галдаьлла хӀума дац. Цу бугӀахь хеч хилар, и хеч тӀелетта ца хилчхьана, цо меже тӀейоккхуш ца хилчхьана, цунах чекх са гуш ца хилчхьана, боьршанех иза тера ца хилчхьана галдаьлла хӀума дац цига. Амма тахана, лелош йолу хечеш юй, масалан, уьш цхьанна агӀор, цхьанна дозанчу йогӀуш яц уьш. ТӀаккха современный хиджаб ю бохуша, хиджаб-м дер яцара иза. ТӀаккха цхьаболчара хиджаб, цхьаболчара моьтту коьртара меш дӀакъайлаяккхар ду. Коьртара меш къайлаяккхар ма дац и хиджаб. Хиджаб шен дегӀ дӀахьулдар ду. Хиджаб цундела олу цунах. Коьртахь туьллуш йолчунах ца олу хиджаб. Хиджаб Ӏарбу маттахьа дегӀ дӀахьулдар дуй, хиджаб, хьаджаба боху, дӀахьулвалар боху ду. ТӀаккха и хиджаб дегӀ дӀахьулдар ду. Иза, коьрта тӀе йовлакх тиллина, тӀелетта хӀуманчу вогӀур дац иза. Я, масалан, мел бу пха тӀе боккхуш тӀеийзош йолу хӀуманаш, я чекх са гуш йолу хӀуманаш. Я зудчунна цхьа меже билгал еш долу духар дуй, цхьа меже, башхалла яц, накха хуьлийла иза, тӀехье хуьлийла, башхалла яц иза. Цхьа меже цу зудчунна билгал елаш духар дуй, цунна тӀехь дерг иза хьарам ду. Хуьлийла хеч, хуьлийла иза коч, хуьлийла башхалла яц иза. Цундела зуда ша дӀакъовлалаш елехьа, шен кхоччуш ма-хиллара дӀакъовлийла иза, кхоччуш дӀакъовлийла еш ю иза. Тахана цхьаболчара, цхьа наоборот, даже, цхьа духар, в общем, дика хуьлу церан, дӀакъовлийла а хуьлу, шуьйра а хуьлу, цу массо а, но цхьа ша выделяться дан гӀерташ. Я сумкаца выделиться дина, я мачаца выделиться дина, я цхьа къегаш йолу цхьа хӀуманашца выделиться дина, цхьа зудчун лууш дерг ма дуй иза массо а хенахь. И цунаха, цу хӀуманах ларъяла еш ю зуда. Тахана зуда ша ослунгахь чохь Ӏийга еш ма яй. ТӀаккха иза араяьлча, иза кхерамехь ю иза. Кхерамехь ю. ШайтӀанна лаам кӀелахь ю иза. Я шайтӀан дозан тӀехь ю иза. Арахь мел ю. И цундела ша ара йолчу хенахь шен сий лардеш, шен цӀийнден, шен вешин, шен кӀанта сий лардеш араяьлла еш ю иза. Тахана, вайн гуш ду хеч ю бохуша, цхьа типа шуьйра ю бохуша, хечеш, тӀе а йогӀий, тахана йижарий арабовлу. Ткъа цунаха царна а фитан хуьлу, нахана а фитан хуьлу, тӀаккха цунах я керста нахах тарбалар хуьлу цунах, я боьрша нахах тарбалар хуьлу цунах, я шайн дегӀ лар ца дар хуьлу цунах. Цундела иза лардан дезаш хӀума ду иза. Тахана дозанаш лар а деш, масалан, иза йоьхча цхьа а галдаьлла хӀума дац цига, амма тахана дозанаш лар ца до. Иза хеч леле мега аьлча, абсолютно леле ца мега аьлча а хьо нийса ца хуьлу, но иза лелош хилахь, я чухула лело еза, иза полностью гуш йоцуш. Я, масалан, гуш елехь кӀеззиг гуш хила езаш ю иза. Цхьа а дегӀан меже цо тӀейоккхур йоцучу агӀор. Валлаху аӀлам. Да, иза хеча а йоьхна йогӀуш ю аьлла, иза хир доцучу агӀор хила еза-кх иза. Хеча а йоьхна йогӀуш ю аьлла. Тахана, масалан, цунна коч, масалан, голал тӀех йолуш коч ю цунна, масалан, и цу чухула шуьйра хеч ю цунна. То есть цунна дегӀан меже тӀе ца йоккхуш, шуьйра хеч ю цунна. ТӀелетта хеч хилча мегар яц иза. Шуьйра хеч елахь цунна чухула, масалан, иза, цига, Аллаху аӀлам, галдаьлла хӀума дац. Баракаллаху фик. ЙоӀ ара яьлла, ша деша эгӀна, масалан, цига зудбераш царна квартира снять а йина, ша Ӏийш ю цунна, иштта деша эгӀийш ю цунна аьлла хаттар ду-кх доццаьлча. Ша, йоӀа вай ма хаари зудбера, цунна сий лардина, сийлахь волчу АллахӀ Дала, Делан Элчанна, Делан Элчано. Ткъа цунаха и йоӀа ларво езаш ю. ЙоӀа, ларво езаш ю, зудабер ларво дезаш ду. ТӀаккха и хӀума вай тахана доза, вай хедадича, вайн цунах бекхам, вайна юха боьрзу иза, вай Ӏовшу иза цул тӀаьхьа. И цунах тахана, масалан, йоӀ ара йолуш хилча, деша яха йиш ю цунна ослунгахь, деша яха йиш ю, Делан дозанаш лардичхьана. Деша яха йиш яц цунна, дӀо шен шахьарера ара а яьлла, кхечу шахьаре яха йиш яц цунна. То есть мусафир йолуш, я сафар хиллал гена яха йиш яц цунна деша, йистехь боьрша саг воцуш, масалан. ТӀаккха, и деша йоьдуш елехьа, цунна дозанаш лардина хила дезаш ду. Иза йоьдуш, йогӀуш боьрша саго шен махьрамо ларво езаш ю иза. ТӀаккха, иза доьшуш йолу меттехь боьрша нах хила йиш йолуш бац. ТӀаккха вай иза цӀахь, Аллаху аӀлам, ларош дац, хӀунда аьлча боьрша нах боцуш тахана, учебный учрежденеш суна хууш яц, может быть, цхьа хила а мега, цхьа колледж, цхьа жима хӀума. Ша дукхах йолу хьолехьа, масала, Ӏарбо пачхьалкхашкахь, бусалба пачхьалкхашкахь хуьлу иза, амма Россия пачхьалкхехьа, вайна хууш а и дац, делахь а чӀогӀа кӀезиг ду-кх иза, масалан, зударий доьшуш меттиг. Хир ю иза исламский университет хила мега, кхин яга исключенеш йоцуш дац, но в общем дерг ду вай дуьйцуш дерг. Кхузахь дуьйцург университет ма ю в основном. ТӀаккха иза, цига, и гур хьалха дозанаш лардеш ца хилча, иза ослунгахь деша яха йиш йолуш яц цига. Хорошо, масалан, дозанаш лардеш меттиг ю олу-кх вай. ТӀаккха муха яха йиш ю цунна? Иза тӀаккха а йоьдуш елехь, масалан, цигахь дӀаса ца лела, цигахь Ӏеса, сацам би-кх цо йистехь, университет йистехь. Иза шен махьрамца Ӏе езаш ю иза. Я майрачуьнца Ӏе езаш ю иза, я шен вешица, я шен деца Ӏе езаш ю иза цигахь. Ша иза Ӏе йиш йолуш яц. Йистехь махьрам воцуш зуда ша ослунгахь Ӏе йиш йолуш яц цхьанна меттехь. Цхьа чӀогӀа дарурат яцахь, то есть кхин яха меттиг боцуш, я дӀаяха кехат доцуш, я вала да воцуш, цхьа иштта хилчий бен, зуда йистехь махьрам воцуш Ӏе йиш йолуш яц. Масалан, зудабераш вовшах а кхетта тахана, вовшах а кхетта, цхьанхьа, квартира снять а йина, гӀалахь шаьш доьшуш бу бохуш лелар, иза цӀенна фасад ю иза, боьхалла ю иза. И боьхалла яржош бахьана ду иза. Вайн цунах долуш долу зе вайна гуш ду, вайн гина а ду, массо а хенахь гуш а ду иза. Тахана зуда, йоӀ акхаяьлча, иза цул тӀаьхьа юха чу ца ерза а кхерам бу хьуна. Цундела иза лар ца ло хьоьга, хьуна мел чӀогӀа лаахь лар ца ло иза. И ша сий долуш яц ца боху вай, но иза тахана мел чӀогӀа эсала яга а, тахана бахьанаш хилча, бахьанаш хьахӀиттича, йистехь йолу йиъ йоӀана юкъера цхьаъ сий доцуш хуьлахьа, уьш мел берш цо талхабан кхерам бу. Цундела вай, шен зудабер ларво дезаш ду. Иза бакъо яц, кхечу шахьаре деша яхийта бакъо яц цунна, йистехь боьрша саг воцуш. Воьдуш, вогӀуш шен йистехь, масалан. Цуьнца цхьаьна доьшуш волуш хуьлийла иза, масалан. ТӀаккха и доьшуш йолу меттига Делан дозанаш лардеш яцахь, цига зудабере деша бакъо яц. Зудабер ша ослунгахь боьрша нах болчохь деша дезаш яц. Зудабершина деша меттиг яцахьа а делла, масалан, бусалба пачхьалкхашкахь санна, деша а делла меттиг яцахь, цунна деша бакъо яц цигахь. ХӀунда аьлча я боьрша нах болчу юкъахь хуьлу иза, цаьрца къамел деш хуьлу, тем более цхьана парти тӀехь бехаш хуьлу уьш, иза лардан дезаш ду иза. Иза лар ца дича, вайна цунах зе хуьлу цунах. Вайна зе хуьлу, вай умматан зе хуьлу тахана, вай зудаберша эвхьаздовла, тӀаккха, я церан сий тӀе кхуьйду, вайна ма хаара иза хуьлуш ду. ТӀаккха иза, вайна юхадоьрзуш ду иза. Цунах долуш зе вайна юхадоьрзуш ду. Цундела зудабер ша ослунгахьа, ша ослунгахь вай хьалха элира, чохь Ӏий дезаш ду иза. Шен, масалан, шена пайдехь долуш долу Ӏилма Ӏамош. Хуьлийла иза интернет чу тахана цхьанна метте яха ца яхча шена лууш долу Ӏилма, тахана лууш долу хӀума Ӏамадан йиш йолуш ду, масалан, иза интернет чу лаши илла-билла, хуьлийла иза хьан корматалла, хуьлийла иза там, не знаю, муьлхха Ӏилма. Если дацахьа шен юьртахь, шен шахьарехь ша йолчохь, училищелехь, колледжелехь, кхегалехь, масалан, цунна деша бакъо ю, цигахьа дозанаш лардеш делахь, масалан, швейный, масалан, училище хуьлу, зудабераш доьшуш. Ткъа иштта метте цунна шен яха а яхана, деша цхьа галдаьлла хӀума дац, цунна дозанаш лардеш хилчахьана. Цундела сафаре ара йолуш метте иза яха йиш йолуш яц, сафаре ара йолуш метте деша яха йиш йолуш яц, боьрша нах болчий, иза деша яха йиш йолуш яц, иза хьарам ду. ТӀаккха ара а яьлла, дӀа а яхана, сафаре йоьдучу метте, масалан, вай Нохчийчохь бан, кху Россияхь ма бу уьш дӀабоьлхуш, деша а доьшуш Ӏаш. ТӀаккха, сафаре а яхана, масалан, зудаберашца вахьа а хиъна, цунна нехан зудаберашца вахьа а хиъна, Ӏе бакъо яц цунна. Иза, вай ма-аллара, цхьа ца валлал, цунна цхьа а вала да воцуш, цхьа иштта хьал ца хилча, цунна зудаберашца квартира снять а йина вахьа хиъна, Ӏе бакъо яц, валлаху аӀлам. Ва саллаллаху Ӏала набийина Мухьаммад. Алла реза мисана хила, баракаллаху фик. И, масалан, гӀо динарг, масалан, Делан мостагӀчунна гӀо динарг дин чуьра аравалар, и цо, цунна дин тӀе гӀо динехь, я цунна цо деш долу зуламан тӀехь динехь, иза долуш ду. Амма тахана зуда хӀинца цунна гӀо деш ю аьлла, йоьдуш ма яц цуьнга маре. То есть цо маре яхча, цуьнца Ӏаш ю иза, цунна йоӀ луш ю иза, цо хӀуманаш юьтуш ю иза, кхидерг ду иза. И цунна зуда йолуш санна деш ду. Цо цунна балхана тӀехь гӀо деш, вай элира хьалха, юха тӀаккха цунна балха тӀехь гӀо деш, я и цунна балхана реза йолуш, наоборот, цо, короче, мел болу бусулба нах хӀаллакбина дӀабохуш хазахеташ, цунна цу тӀехь гӀо дан а лууш, цу тӀехь бӀаьрг меттиг йолуш иза елахь иза, цунна хьукм цо хьаоьцур ду. Цунна бахьана ду цигахь. Вайна бахьана деза тахана, цуьнга маре яхнера аьлла, я цуьнга марехь яра аьлла, иза бахьана дац боху вай. Иза марехь яра аьлла, керста стагигахь, я муртадигахь марехь яра аьлла, цунна такфир дан бахьана дац иза. Цундела иза, вайна бахьана деза тахана бусулба стаг динах вохо, я бусулба динах араваккха бахьана хила дезаш ду, билггал бахьана. ХӀинца ахь ма-аллара, цхьа тӀедигар ду, и хӀуманаш тӀедигича, цунах хьукм ца хуьлу цунах. Цунна йоӀ ма кечйой цо, цунна, масалан, хӀума а ма юьтту, тӀаккха цунна гӀо деш ма хуьлу аьлла, иштта тӀедуьгуш дац иза Ӏеламнаха. И цунна билггал бахьана хила дезаш ду. То есть и цо деш долу хӀума дуй, хӀинца ахь ма бахара, йоӀ ялар, хӀума йиттар, цо цунна балха тӀехь гӀо до ша аьлла. То есть цо беш болу болх чӀогӀа хеташ, цо беш болу болх нийса хеташ, цо деш дерг дика хеташ, цо и деш хилча, цунна иза хьарам хир ду, иза керстанал хир ду. Амма, масалан, вайна тахана иштта ма дац, и дукхах долу хьал, ахьа-м зударий буьйцу, боьрша нахана ца хаьа иза хьарам дуй. Цига ваха ца мегий ца хаьа царна-м. ТӀаккха иза керстанал дуй ца хаьа царна-м. ТӀаккха цунах, яра зударий хьуна ма хаьара, вообще цхьа генара ма хуьлу уьш, цхьанна хӀуманца бала болуш ца хуьлу, шайн берий, шайн там, не знаю, цӀеной, цаьрца, короче, иштта, цхьа динах абсолютно хӀума девзаш ца хуьлу уьш тахана. ТӀаккха иштта хьал хилча, иштта стагана, масалан, бахьана деза, билггал дан деза вай цунна. Иза, масалан, иза цунна куьг кӀелахь хилар, иза муртад хилар, кхидерг, кхидерг. ТӀаккха я, масалан, иза дин тӀехула, то есть цунна балха тӀехула, цунна гӀо деш хила еза иза, то есть намерение йолуш эр ду-кх вай. ТӀаккха иштта хилча, бахьана ду вай цигахь. Бахьана ца хилча, вай, масалан, вай хетарш тӀехь, я, масалан, вай иштта хьийза деш тӀедигича, цунах цо хьукм хьа ца оьцу цо. Валлаху аӀлам. Хуьлу, хӀа, даккхийчарах ду иза, масалан, керста стагиг маре яхар даккхийчарах ма дай, масалан. Амма динах вохош дуй иза аьлча, динах вохош дац иза, валлаху аӀлам. Дела, иштта хаттар обычно оха Сулейманига направлять дора. Сулеймани эфир йолчохь Сулейманига хатта деза-кх иза. Ша разногласие йолуш вопрос ду иза, муха дийцча, и цицках лаьцна дерг дуй. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الهرة аьлла ду цигахь деана, саннур аьлла ду цигахь деана. ТӀаккха ша Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ца магадира, мах ца магабира аьлла ду-кх цигахь. Мах ца магабира, цицки мах ца магабира аьлла. Цхьаболчара иза акха цициг ду аьлларш бу, цхьаболчара и хьадис ша, и дешнаш, оцу хьадис юкъахь ша хьадисам, Сахьихь Муслим чохь ду, и дешнаш гӀийла ду аьлла, оцу хьадис юкъера, и дешнаш дополнение гӀийла ю аьлла, аьлларш бу. ТӀаккха дукхах болчара иза оцу цицкан тӀехьош ду иза, домашний цицкан, хӀунда аьлча акха цицк Делан Элчано дуьйцийла дац хьадискахь, хӀунда аьлча акха цицк иштта, вуьшта цхьаммо лелош дац, акха цицко ша лела ца дойту. ТӀаккха иза дукхах болчара и хьадиса цицкан тӀе дуьгуш ду. ТӀаккха цицка эца а, дорка а ца магадо цара. Эца а, дорка а ца магадо. ТӀаккха эца магадо, эцар атто хуьлу хьашт делахь. Масалан, жӀала эца йиш йолуш ма ду хьашт делахь. ТӀаккха жӀалах дерг-м билггал сецна лаьтташ ду, амма цицки дерг разногласие йолуш ду. ТӀаккха хьайна оьшуш делахь, масалан, дерки ду хьо волчохь. Я, масалан, цхьа хьашт ду цу цицкехь, масалан. ТӀаккха и хьашт долуш делахь, эцар атто ду иза. Амма доркар дуй, иза мелла а кхераме ду. Цицкаш доркар дуй, иза мелла а кхераме ду. ХӀунда аьлча и хьадис долуш ду, тӀаккха Ӏелимнаха цу тӀе къамел дина а ду. ТӀаккха цхьа ма бахара, хьайна цхьа цициг оьшуш делахь, эца йиш ю иза. Амма цхьа хаза дара аьлли, цхьа пародер дара аьлли, цунах цхьа теттина ахчанаш луш, масалан, цхьа хьайнехке тӀаьхье ю, вукхунна цхьана берзах хьакхаделла дуй, цхьа хьайнехь дерг дуй бохуша, и цицкаша, иза исраф ду иза. Иза совнах ахчанаш луша, и цицкаша, ийдар цул тӀаьхьа царна даар-малар латто ма деза адаман санна дуй. Адаман дорахо хуьлу иза, ши бер леладар гӀоле ду, цхьа цициг лелочул иштта дерг. И цунаха иза муха дийча исраф юкъа гӀур ду иза. Иза цхьа дукха сих тӀовха, цхьа, мо цунах цхьа тӀехуьйлар царний леладахь. ТӀаккха юха хьадис ду вай ма хаари иза Делан Элчано ца магадинера аьлла. Юха и хьашт далехьа Ӏелимаш наха магадо иза эца. Хьашт далехь. То есть дахка бек кхидерг, масалан, то есть цициг, хьашт долуш хӀуллакх, цхьайолчу меттехь. Иштта меттехьа галдаьлла хӀума дац иза эцар хьашт долуш. Амма сов тӀех ахчанаш луша, доцу Европехь даьржина ду-кх цхьа лерг вахьа дижнигий, цхьа хӀуннехь динигий, 500 евро, 700 евро бохуш цхьаьна кӀорнеха, оццул ахча луш, и муха оьцур ду? Цундела иза, цу хӀуманах ларвала веза. Ша ослунгахь цицигаш дуй, Ӏелимаш наха олу, ша ослунгахь цицигаш совгӀат ду олу цара. СовгӀат ду, совгӀат тӀехь латта дезаш ду иза бусулбачу нахана юкъахь. То есть цициган кӀорнеш йиний, масала, и кӀорнеш дӀасайоькъу. ТӀаккха дорк оьшур ма дацара уьш. И цундела иза, ша ослунгахьа, совгӀате хила дезаш ду иза. То есть, масалан, вовшах дала а луша, дӀасакхуьйсуша, иштта хила дезаш ду кӀорнеш, вай цицигаш дуй ша. Цундела, иза доркар илла-билла дика дац, эцар хьашт далахь эца йиш ю, валлаху аӀлам.